Terus
Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarni mingguta sadarion ima minggu info kafit. Jowon nama au jadi alusaku ma ibana. Sian pesalmen bidu sia pulusada ayat 15. Doho topik siana tumangi hodoro hapor siaon. Taparade marohata, tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 5. Ayat sada rodi ayat tolu. Say mertua menangis si sia-sia di batang di pasonang di batang alani haposi. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Jehovah, jowon nama au jala alusaku ma ibana, say donganak kudo ibana jupa hagogotan, paluau kudo ibana jala marmulia ibana bahenoku, say pamahapo kudo ibana sarimatua, martua dona hudul di pangondingan ni natimumbuli, jalanamian di linggoman ni pargogo na sohatu dosan, nama dok tu Jehovah, haporusaku jala partano batoaku, di bataku marhaporusan tuho doau. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut parasi ni rohaon. Nunga ditatap ho hami bangsomon. Aidang majua ho mangalehon anakmu na sasadai. Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa. Asa taonon na haleaon dohat siak ni bagi sahat ro di hau ni pinarsilang. Saitupahi hami marhite-hite asi ni roham. Asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni roham. Di aka si taonon. Asa marsangap goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dohot tondi parbadia marhite-hite hami. Amen. Marite mahida sian buku ende nomor 570 ayat sada rodi ayat 2.
patik ni debata di minggu sadarion imasian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon dang tong rapmat ngidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ende nomor 167 ayat sada rodi ayat 2. Tatopoti madosata diadopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroha mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalana asa mangulu ibana. Ido dipangido ni roham. Alani i ubahen hupangido hami. Say sudati matorutorum asa unang mangonay betu hami. Say sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Say pargogoy mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Jahoba. Una ko mabiar
Ai au do siluluoko, nunga pola hujou goarmu, au napunaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita sian buku ende nomor 648 ayat 2 dohot ayat 3. Todong ni pitu ni jabui. Na rajaima tunasida, ahado na hurang diho ale Ester, jolma ni raja, jala ahado na pinangido ni roham, sahatro di satonga ni harajao ni ikon lehonok kudoi tuho. Dungi nina rajaima, harusilu madokon hamu si Haman pasauton hatani si Ester. Jadi dungro rajai dohot si Haman tu panggalongon na pinadiri ni si Ester. Jadi nina si Ester ma mangalusi, pangidoaku dohot sihol ni rohaku odo. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala naum peopsa. Amen. Marede mahita sian buku ende nomor 510 ayat sada dohot ayat 3.
Tahati dakon maha porsiaot tai, songon na hinati dakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangi tuhotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na berpian sianton di porbadia, andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernet, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu bano torurung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosan, di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sadahuri badia, huria topan yalak Kristen akana badia, dohot dihasesa ani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogo daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigema ede puji-pujian sian kor ina Teresia diuruti ma dohot kor ama agape.
Tabegema tikting namasa di Huriata di Mingguon sia Maret 2025 na parjolo ruas nataba tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Mekel Hasoloan Gultom inang Helprida Boruta Pubolon nasida majalo pasu-pasu pabagason di Huriata na di hari Sabtu 20 Desember 2024 inganan nasida di Jalan Nangka Growong nomor 50 Kelapa 2 Wetan Manang di Opat Joseph Julius Saroha Aritonang inang Kasrini Diana Puspita Borusinurat nasida majalo pasu-pasu pabagason di Huriata na di hari Sabtu 22 Februari 2025 inganan nasida di Prima Residen Cibubur Jalan Haji Abdurrahman nomor B Sia RT 010 Sada RW 05 Cibubur di Wik 10 napaduahon nanaeng marbagas tikting parjolo naing majalo pasu-pasu pabagas soma bonatua silaban SE SH anak niamang perlaungan silaban tubuh ni inang Setielida Almarisa Borusinaga ruas HKBP Pasurnauli Resort Sidikalang Onom Sianhuta Juma Sianak Desa Kecamatan Sidikalang Doho Oroana Yesti Mariana Boruta Galung Boruni Amang Polman Hutagalung Tubuh ni Nampina Boru Purba ruas HKBP Cibubur Resort Cibubur Sianhuta Bukit Permai Jalan Batur Blok 10 nomor 8 Cibubur Wiksada pamasu-masuon di Patupa di hari Kamis 27 Maret 2025 di HKBP Pasurnauli Resort Sidikalang Onom masuk pukul 10 WIB napatuluhon tupak tuha perluan operasional Huria sadarion patupaon ni Huria do papungu tupak bahen haperluan operasional Huria di bagasan amplop tapasaha masian lasni roha songon parbue ni hapor siauta napaupaton padidion nabadia sadarion di parmingguan pukul 10 patupaon ni Huria do padidion nabadia tu poso-poso ianakon ni ruas ni Huriata torop ni nasida 10 tolu halak bawa 10 halak boru tolu halak napalimahon Dewan Koinonia seksi Paropuan Huria di Patupa do ibadah kategorial ganuk minggu punguan kategorial SPH HKBP Cibubur huhut marguru dohot latihan kor kategorial napaonopon Dewan Diakonia seksi sosial taboa ma ditangyakta akar ruas ni Huria na di bagasan parsahiton songon nauktar surat di tiktikta napapituhon Konpen Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 10 Maret 2025 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do Konpen Pangula Nagok Tiki maringanan di HKBP Ancol Podomoro nagabe tuan rumah ima HKBP Resort Tebet HKBP Resort Menteng Lama HKBP Resort Kebayoran Lama HKBP Resort Mampang Prapatan HKBP Resort Cibubur dohot HKBP Resort Ancol Podomoro borhat do utusan Sian Huriata maddohoti ulauni napawaluhon Minggu Passion hari Selasa dohot di hari Rabu tanggal 10 walu dohot tanggal 10 sia Maret 2025 masuk mahita tu Minggu Passion Parjolo di Patupa di Pertangyangan Wik Sada Saha Rodi Wik 12 napasiahon panitia tahun transformasi Pesta Gotilon
HUT HKBP Cibubur PAO 46 tahun. Hari Minggu tanggal 16 Maret 2025 di permingguan pukul 7 patupaon ni huria do pelantikan panitia tahun transformasi HKBP Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur PAO 46 tahun laos tiktingom managabe udangan tu panitia naung terpilit asareta madohoti pelantikani napa 10-hon pemensiunan sintua. Hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 patupaon ni huria do paborhaton pensiun inang situa Reni Risma Boru Pasaribu wik walu mamasuhi pensiun ala naunggo umur nasida 65 tahun dung sidung parmingguon di patupa huria do acara ramatama di GSM Gloria Lantesada nani dohotan ni utusan sian ganuk wik dohot sian utusan kategorial napa 10 sadahon parguru malua dohot ibadah khusus. Hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 domu tu acara pemensiunan situa macohok majolo parguru malua doho ipsus masuk songon nasomal di hari Minggu tanggal 23 Maret 2025 napa 12 hon majaha tona sinode distrik HKBP distrik Walu DKI Jakarta madapoton nahina holongan sude ruas ni huria HKBP distrik Walu DKI Jakarta marhite padita resort di inganan nabe asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani debata ama dohot parsauran nito di perbadiama nama dongani hamu saluhutna mauliate matadok tu debata ala asini rohana nama dongani jalan nama masu-masu huriana diragam niak kaulaon di huriai godang namaol di bolu suryana di tiki nasalpu alai hot do asine rohani debata mangaramoti huriana holan ala ni asine dohot holong ni rohana boi terpatu HKBP distrik Walu DKI Jakarta sinode distrik na dipatupa na di hari Senin sahatu hari Selasa tolu 1 Maret 2025 maringanan di Bogor. Dibuhai do rapoti marhite pertanyaan doho ulaun nabadia na manaruhon sude sinodestan asa di bagasan pos niroha dohot hauduhon tu debata. Nani dohotan ni 212 halak peserta jalanan diuluhon ni amang pareses HKBP distrik Walu DKI Jakarta Padita Oloan Nainggolan STH. Mardala do sinode distrik di bagasan sada ni roha. Na sinodangan ni tema berubahlah oleh pembaharuan budimu. Rom 12 ayat 2b. Dan subtema HKBP membaharui janji, karakter, kultur, dan kemampuan pelayanan dan warga jemaat serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus untuk mewujudkan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Di bagasan rohanau kapdo ruas ni sinode majalo laporan pelayanan pareses dot laporan badan audit jala dihatai do taringot tu rencana strategis atau Renstrat HKBP distrik Walu DKI Jakarta dohot manotopon dohot anggaran tahun 2025 takasdo dihatai taringot tu orientasi pakobasion ni huriata di tahun 2025 ima orientasi pakobasion tahun transformasi HKBP disakapi patupa seminar pelatihan leadership
pelatihan database dohot penyeragaman Sinode Distrik Manosohon Asaganup Huria dohot resot takas patupahon ulaon hobartu panduan ulaon HKBP. Sude akan naung diputuson manang ditotopon di Sinode Distrik di pasada do di daftar haputusan program dohot anggaran kerja tahun 2025. Di paujung do rapoti marhite pertangyangan lau pataruhon sinodestan mulak tuinganan pakubasionna. Laos manangiakos sadok ruas ni huria di distrikta. Tarlumobi ruas ni huria na mengadopi banjir alani cuaca na ekstrim. Marhiteon sinosohon asaganup huria rade patuduhon rohan na makilala maradopon ruas ni huria na mengadopi banjir. Huhut laos tapatuduhon maparsaoran na denggan tuak kadongan na humaliang di bulan Ramadanon. Anggiat las jalasonang rohani dongata marnidahita. Songonima pinasahat tona ni Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sai dipargogoi jala dipatau de Batama Huriana. Laho pasauton tahina bain sangap di guarna. Gabe pasu-pasu tu portibion. Tuhan mana mamasu-masu hita saluhutna. Amin. Jakarta 4 Maret 2025 tabe mardongan tangiang atas goarni Sinode peserta saluhutna HKBP Distrik Walu DKI Jakarta pareses Padita Oloan Nainggolan STH. Songonima akatikting di menggutta sadarion akatikting namangihut Poi mata jaha natar surat di warta jemaat marhite barkot nadong di bangku gereja ta. Tuhata mama masuk-masuk. Tabegema kor puji-pujian sian wik pitu.
Mare de mahisa ita sian buku ende nomor 510 ayat sada dohod udutna laus papunguma pelean sada A dohod sada B.
Tapi debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon. Hatani Tuhata. Turpuk jamita. Sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion minggu inpo kapit namar lapatan jowon namau jala alusakku maibana imana tersurat di buku Rom bidu 10 mamuka maisian ayat 10 sahatu 20 sada Rom 10 ayat 10 sahatu 20 sada tapai hutihu ma di bagasar rohat tabi alai dak sude mangoloi barita nauli ainin nasi jesayas do ale Tuhan tungi sema maka porsiai jamitanami asa sian natumangi hodo roha porseaon ia panangihoni sian hatani Kristus do alai omma dohonokku dang dibegei huroa nunganian nauk has do soarana tulia portibion jalaro disuhini tanodo baritana alai hudok muse dang mangatto Israel disih parjolo si Musa madok pinggilok kumahamu mangiburu mida nasobang sohian pabahekku rimasmuna mida bangso naoto hubbo si Jesayas madok akan aso mangaluluyau ido nadapotan naungga de patarroau diaka naso mangusoyau alai tu bangso Israel lo didok manipatari hupaher baktangaku tu bangsonga sahat tulsian hutarom alainak pesohea si Paulus siak kutarom takas do di paihut-hut si Paulus sude barita namasa di huria Rom lapatanna adonggo perhatian khusus ni si Paulus tu huria Rom Apostel Petrus dona parjolo sahali pajongjok puria di hutarom buasa dok perhatian khusus ni si Paulus tu huria Rom ala memang di hutarobo pusat pemerintahan Romawi pamareta apala na kejam tuhita halak Kristen. Alani say di paihutihut si Paulus do ahabarita namasa tarlobi siya pamareta tu huria Rom. Hamuna kadongan di napinaihutihu ni si Paulus akabarita namasa di huria Rom ditikki ni surat taon ditikki ni turpuk taon masa parbola-bola di huria Rom masa akka kelompok-kelompok suku-sukun buasa masa kelompok-kelompok di tonga-tonga ni huria Rom hamuna kadonga saha porsiaon ia ruas ni huria Rom hati hai terdiri sia dua latar belakang satonga ruas ni huriaon narosian agama Yahudihian satonganai imana rosian ka agama nasing lapatanna non Yahudi
Dungga berap nasida di sada huria di Rom, masa perbulat-bulatan, masa kelompok-kelompok, buasa masa kelompok-kelompok, nagijangan rohani halak Yahudi, halak Kristen nasihat Yahudion. Jo do nasida, holak kami do anak ni debata, holak kami do bangso na pinilik ni debata, holam marhite na mangulaho patigo, dapo jolma haluaon, ninna nasida, jala memang tunga palarado do halak Yahudion, mangulaho patiki, anggo hamua ka bangso-bangso narosia bangso nasingi, habis mahamuan non, gabe soban nyapi naroko, ninna nasida, doho jepek, masa ma perbulat-bulatan, masa kelompok-kelompok, di tonga-tonga ni huriyai, pulik kelompok ni halak Yahudi, pulik kelompok ni naso Yahudi, pulik akan amora, pulik akan apugos, pulik akan abirong, pulik akan abotar, pulik partarutung, pulik partoba, pulik siantarmen, pulik anak Medan, dohot akan asingi. Mangihuton Apostel Paulus, marabolo di sada-sada huria, molo masa perbulat-bulatan. Marabolo di sada-sada huria, molo masa akka kelompok-kelompok. Asa unang masa ma perbulat-bulatani. Ditongos Apostel Paulus suratot tunasida, tu huria Rom, doho tujuan asa sadana sida. Hamuna kadonga saha porsiaon, molo takasta pai hutihu nakin, turpu nata jahai, hira tolu bagia boloma, napi nasahat, napi naboa ni si Paulus, tu huria Rom. Na parjolo sahali di dok si Paulus, dang marhite na mangulaho patik, dapot haluaon, dapot pasu-pasu, dapot silas ni roha jolma, alai holan asi ni roha, dohot holong ni Tuhan itu. Dang ala na mangulaho patik, ubay dapo pasu-pasu, haluao kita jolma. Alai betul-betul holan ala niasi, dohot holong ni rohani Tuhan itu. Lapatanna dang alani gogota, dang alani perbuat baikta, dang alani usahata, ubay dapot pasu-pasu, akasilas ni roha, haluaw kita. Alay betul-betul, holan alaniasi, dohot tolong ni rohani Tuhan itu. Daksongon nanidok ni halak Yahudion, holan marhite mangulaho patik, holan ala usaha manusia, dapot haluaon, dapo pasu-pasu hita jolma. Alai mangihuton Apostel Paulus, dang ala perbuatan baik manusia, dang ala usaha ni hita jolma, dapo pasu-pasu hita. Alai betul-betul, holan ala niasi, dohot tolongi rohani Tuhan itu. Jadi akamanginang, sudah ngolu tahun hola pasu-pasu do. Siap Tuhani. Sudah ngolu tahun nadong dihitaon holan asini rohani Tuhan itu. Boy pehita mardalan, boy pehita mekkel, boy pehita mangan, dapot si pangano pehita di ngoluta, dang alani gogota, dang alani usahata. Alai sudei holan alaniasi, dohot tolongi rohani Tuhan itu. Asi rohani Tuhan itu hita. Holong rohani Tuhan itu hita, dilean akapasu-pasu, silas ni roha, nadong dingolutai, manang nasada sedok pe, adong di tonga-tonga ni bagasta, asi dohot tolongi rohani Tuhan itu. Boy pehita nakim mardala tugaji gerejaon, asi dohot tolongi Tuhan itu. Boy pehita marhosa, asi dohot tolongi rohani Tuhan itu. Tu sudah hita jolmado, adok pasu-pasu, di pasahat Tuhani, nak petutu, dak sarupa, dang dos pasu-pasui, di pasahat Tuhata tuhita. Alania kamanginang, sudah ngolu tau pasu-pasu ni Tuhan itu. Dilihat Tuhani gajang ni umur,
Dilihat Tuhani aka hahipason. Dilihat Tuhani tikiri hita. Boido pe hita marhosa. Tabayak ko jak kamanginang au cugaridang boy be hita marhosa. Ahana masa. Daktar hata hobiata kamanginang. Gudang go pasu-pasu ni Tuhan itu hita. Dilihat Tuhan ya kaparianak konon. Dilihat Tuhan ya kapasu-pasu para diton. Dilihat Tuhan ya kasih panganota. Sehat kita. Jadi hahuingot tudok ijamita di huriaon. Adok sadan waeng rumah sakit kamanginang. Di Prancis rumah sakit. Jadi di hitau pinang gudang go rumah sakit. Parhebat ni rumah sakit na di Prancis nungai boto saya dia lilingai yungri na marsahito. Dak polat taribay bebarak tu na marsahiton. Dak polat taribay bebalsem do hotak kanasingi. Ngapit tordidok nga buat kamu mamulak. Nga pabulak kamu mati karijabuna. Lapatan na ngarong biharapan. Molo nunga di dokteri rumah sakiti songoni. Naboy do pe pagajang numuri na marsahiton nanggo sa jomay. Ba mungkin adok si paimau siya pudan na sa silibat do nasingate. Alay do hot siara takamanginang ikom manuhorhosa 600 juta sa jom. Si 600 juta o do nanang dohonok kuti takamanginang. Dohot siara 600 juta sa jom. Belgani pasu-pasu ni Tuhan itu hita takainang. Dang manuhorhosa hita. Buahalahan ikom manuhorhosa 600 juta sajom. HP hita bebas marhosa. Dang arong nakiberatan. Sa gugun na tabay marhosa. Bebas hita. Belganay pasu-pasu ni Tuhani. Pasu-pasu ni Tuhan dos lengoluton. Ia dilihat tu HP pasu-pasu itu hita. Dang ala na mangulahok patik. Dang ala usaha manusia. Dang ala gugota botul-botul holan ala nyasi dohot tolong rohani debataro ala nido asani dok si Paulus tuhuria Rom dang ala namangula hopatik dang ala ni gogokku dang ala ni malota ubay dapot haluaon pasu-pasu hita alai botul-botul holan asini rohani Tuhanido salelek tajalo do peaka pasu-pasu akkasilas ni roha di ngoluta ima buktina asi holonggo perohani Tuhani sahatu hitan waeng alanya kamanginang sahatu detikon holonggo perohani dewata tu hita alani tahamulate hon holongai marhitin aringgasi tamamuji pasangapon ibana tahamulate ho pasu-pasu ni Tuhani marhita naringgasi tamadohot akapar mingguan akapar tangyangan naik patu pauni huriat ia dilihat Tuhani pe akapasu-pasu gajang ni umur nagodangi dang narong diharap Tuhan tasakita huliam majo seha amataon asailiano jo sude akka mobil nai portibio tu orang diharap Tuhan tai huliam majo seha gajang umur rina taon asailiano jo mas dia nasa belgani gareja dang diharap Tuhani alai sada napi nani harapon itu hata dilihat Tuhani akapasu-pasu nagodangi sakita tuhita asa tapuji doiban holam mamerek sianini anak kamanginang dapat manan setiap detik setiap jam ikon naik pujiot taibana alai taida makadong atahala Kristen godang ngai muai kala Kristen nanggo sahali tolu bulan dakya harwar hata Yesus siap pamanganna HP holanido HP nani harapon itu hata dilihat Tuhani akapasu-pasu asi rohana mamerek Tuhan itu kita na paduahon nanang dohonon ni si Paulus tuhuria Rom jalota asi dohot tolongai ima marhite hapor siaon lapatanna dang na hola soboti hita dang na hola kudul boti hita roasi ni rohani Tuhan itu hita alay adong godalanna adong go syarakna ikko persea do hita tuibana ikko taha perseai Yesus Kristus anak idebata na betul-betul makaologi mangasihi hita ikko persea do hita jadi ko persea do hita di ngoluta kamanginang nakpesotai datangan ni Tuhani marhite mata pardagingon alay ko persea do hita Tuhan ido madongani hita di sudia kapardalanan ni ngoluta
Tuhan itu mengurupi kita, dia akan sotuk kita. Tuhan itu mangalean akan arikok di ngoluta. Porsiado hamu akamanginang ilabukta Tuhan Yesus. Porsiado hamu akamanginang Tuhan Yesus madongani hita mulu madulau tutuba. Porsiado hamu akamanginang Tuhan Yesus madongani hita tiki naik pesawat. Rikot do pero hamu donganani Tuhan hita tu akatiki naneng ro. Rikot iko porsia hita. Setiap saat didongani Tuhan itu hita. Setiap saat dilihat Tuhan ya kahamalu motu hita. Tuhan itu pamalu makaparsa hitota. Tuhan itu patukok kita dia kana sotuk kita. Tuhan itu madongani hita. Manang nai tonga-tongani haranga pe hita jongjong. Tuhan itu madongani hita. Iko porsea hita. Nakpe sotaida Tuhani marhite pardagingon. Manang adiga sogut. Dang naboy beidaut ta daging itu hani. Ala memang nunga di holi pido sai si malolok taon. Dang boy beidaut ta ibana. Sasi tonga di labukta do Tuhani. Manangi dia pehita maringanan. Mananga hapi ulau ta sigano pare. Di labukta do Tuhani. Ala di labukta do Tuhani. Mabiar mahitaon. Mangulahon akaulaon na maralo tulomone rohana. Dila bukta do hape Tuhani. Unang betaula akaulau sogoni rohana. Mabiar mahitaon mangulahon akana maralo tulomoni rohana. Ai dila bukta do hape ibana. Ala dila bukta do Tuhani takas do hape rade ibana manangihon. Dia akai lehelek pangidu atatu ibana. Ala ni akamanginang tutuhani mata pasahat. Aka dia masalah tantangan. Aka arsak paru kilon natadopi. Dakka pikirak kita portibion. Unak paksa hok kamu amanginang ngolutau mamikiri portibion. Dakka pikirak kita isutuk marsai kita, sutuk strus kita. Tuani marong Tuhani dilabukta roh hape iban. Radero Tuhani gabe hasahatan nyakka waluta. Radero Tuhani manangihon manangaha masalah tantangan napas hati iban. Napatoluhon na naik sidohono ni si Paulus. Sian na tumangi hodo tubuh hapor siaoni dang na holam modo buti hitaro hapor siaoni alai ko sian na tumangi hodo tubuh hapor siaoni ia panangi hono nini na diturpuk tao sian hatani de bataro nanaeng do hono na tuhala rom dohot tuhita baik koringgas mahitaon manangi hokatani Tuhan di dia boy tangi honot tahatani Tuhan marhite naringgas ita maduhoti parmingguan marhite naringgas ita maduhoti pertanian marhite naringgas itaon majaha hatani dewata na di tonga-tongani bagastai di sude jabu do arong alkitab di sude bagasta do arong buku Bibel alai bata jagama unak sape marabu al Bibel terak kona jaha iro nanang dohonon adong gua kahatani dewata di tonga-tonga ni bagasta. Tajaha buku Bibeli. Ido dadata manangi hokatani dewata. Molo botul-botul hita. Rade manangi hokatani dewata. Baik marhite nama dohoti. Baik marhite naringgas madohoti pertanyaan. Baik marhite nama jaha buku hatani dewata. Di sido tubuh hapor sioni. Alania kamanginang. Molo sopor siado pehita sahat tunuaing. Hurak kita mananginangihon. Hatani dewata. Molo say mabiar rope hita di ngoluta. Takut berarti tidak percaya. Na betul-betul dan apalah betul-betul rope hita porsia tu Tuhan. Alanya kamangina kasuku madirita. Olo rope hita mabiar di ngoluta. Molo mabiar hita di ngoluta. Ima buktina dan apalah betul porsia mahita. Marhite naradi hitaon. Majahatani dewata. Hamuna kadongan. Takas di hati dakon apostol Paulus sahat tunuaeng godang go pejolma naso manangihon naso mangulahon naso majakon barita ni Tuhan ini na lapatanna sia mulai masa ni si Yesayas sahat tu masa ni apostol Paulus sahat tu kita nuaeng godang go pehita jolma danga pala betul-betul rade manangihon rade mangulahon hatani dewata alani nanaing dohoron ni si Paulus tuhuriarom rade mahitaon manangihon hata suara ni debata unang masongok kalak Yahudi ay halak Yahudi do nama persilakon nama bunuh Tuhan Yesus dang dihapor siya nasida Tuhan Yesus alayang gohita porsea mahita di Tuhan Yesus
marhite naringgasi taon manangi hokatana majaha hatana nabadiyai. Amin martanyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banwagijang. Mauliate puji-pujiya di sobaho rohanami Tuhan. Nunga di pakulingi hohami. Marhite hatam nabadiyai. Na pinasahan ni Apostol Paulus tuhuria Rom. Jalairo tuhaku rajumihami. Hatam tuhami huriam na marpungu di bagasat tikyon. Marhite hatami Tuhan di paingoto huria Rom. Di paingoto hami. Asa porsea hami tuho. Asa ringgas sami mananginangi di hatam. Asa tok-tok kami paimahon. Asi doho tolomu di ngolunami tuak katikkinanengro. Asi marohan di hami Tuhan. Suatu katami tu bagasar roh adot pikiran nami. Asa marurak marparbue hatami. Asa hatami Tuhan nagabe gogo tukko sulu-sulu di hami. Anguduti ngol-ngol nami tuak katikkinanengro. Nak tuak katikkinanengro pe Tuhan tok tonggo pe sihol rohanami. Tok tong matuha pakulingi ngolu nami. Asa hatami nagabe hadda ngabatabat di ngolu nami. Asa unang manibir hami dalam munasitongi. Ale Tuhan dewata manami na marhabang sa di Banwagijang. Molo di bagasa parsikolana kayana kon nami. Asiro hat Tuhan ramoti nasida. Lau borhado lau mulak siap parsikolana. Buka rohado pikiran nasida. Asa takas dia tu sinasida kapar sejarah na pinasahat ni guruna. Asa dong musela banasida na mangaluli makaluja hopar binotoani. Takasu boto hami Tuhan satok kinai. Naing mangarupya kaujian makayana kon nami. Alani tuhaku bakami nasida tu adopamu. Tuktu hiro hado pikiran yakayana kon nami. Asa dingok nasida kapar sejarah na pinasahat ni guruna. Asa anggia marhitesian itu haboy dingok nasida. Aka suku-sukun soal pertanyaan na pinasahat ni guruna. Asalas muserohan yakayana kon nami. Mabigya ka hasil di ujian na tuwa katikkinanengro. Molo na mga luluy karejo akayana kon nami Tuhan asiroham. Di tahun 2025 unsay patongo matuhan. Akaparkarejoan na hobat tu nasida be. Asanggia doh marolopolo marlas nirohan ang nasida mamujiho. Molo na ung dapok karejo pe Tuhan. Tabay silas nirohay. Asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong. Atau sahatu tangan mereng doto dinami. Dongani hami Tuhan mia maringana di tonga-tongani akabagas nami. Baik na kabagas nami Tuhan bagas silas niroha di hami. Lumobi mamuji pasangak guar munabadiyay. Suak songoni ma Tuhan. Nang di minggu nami pe. Dina hutangi hokami. Marhite tikting warta di tonga-tongani huriam. Macai godang na naik si hamulate honon nami. Godang na naik si pangidon nami tuadopamu. Tarlobi mai Tuhan. Dina martabata baruas ni huriam hakabi pici buburon. Ima keluarga mekkel hasoloan butum. Doho inanami inang helprida boru tapu boron. Suak songoni keluarga Joseph Julius Saroha Aritorang. Doho inanami Kastrini Diana Puspita boru sinurat. Asirohap Tuhan. Pasu-pasu ma keluarga nasida. Dinarap pami di tonga-tonga ni huriam hakabipe cibuburon. Tabaya kasilas ni rohai di nasida. Asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong. Dongani nasida Tuhan nang di tonga-tonga ni keluarga nasida. Lean Tuhan akasihol lungun ni roha nasida. Asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong. Suak songonima Tuhan diana doho boru ni huriam. Dina marsakap naing mamuka pardonga saripe oto akatikina nangro. Ima sibona tua silaban dohot siesti Mariana boru hutagalung. Asiro hap Tuhan diana doho boru ni huriami. Sai pasu-pasu manasida Tuhan diakari nabi nuhulda sida. Tabaya kasilas ni roha tu akatikina nangro. Asanggia marhitesian itu alam di tadana sida asido tolong. Suak songoni ma Tuhan nak padidion nabadia na naik patu paun di huriam anon di minggusian asiro hat Tuhan sai patulus mardala doh dengan acara padidion nabadiai pasu-pasu akayanak ko poso-poso na naing majalo padidion nabadia
Asanggia ibur-ibur magodang sitok kapanahiton gabi ruas na burjumu senasida di tonga-tonga ni huriam. Pargogo yakanatoras asa margogo natoras manugunogo akada danahiho Bartolomo ni roham. Suak songonima Tuhan nang akka kegiatan di tonga-tonga ni huriam di bagasa sa mingguon. Ima BPH sermon lansia pertanyaan week sermon parhalado pertanyaan remaja naposo belajar sidi dohota kanasing termasuk Tuhan dia kana mangguruho nakai de puji-pujian marhite akka punguan-punguan kor asiro hap Tuhan pada wakaulau ni siboli semolo tungadong nanang manggugai akka program mihuriami asanggia sonak so haribu-ribu akuriam marlas niroha toktong mamuji pasangan pokok suak songonima Tuhan tuari minggu nanaingro di nanaik patu paun di huriam acara pensiun tu inanami naposom inak situareni risma boru pasaribu hodo tu hapos ni rohanami hodo pangaduan nami tabai pasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida nang du pensiu pinasida napos do rohanami anggo akapasu-pasum dak pensiu tu inanami alai hodo holong hodo pasu-pasum tua katik kinanengro suak songonima Tuhan di minggu nami sadarion huwa kami tua dopa makaruas ni huriam namar ningok dia ke ulang tahun nasida ulang tahun hatutubu ulang tahun pardonga saripeon tabai Tuhan akapasu-pasu silas ni rohaidina keluarga nasida urupi nasida dia ke ulang nasida asanggia merhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songonima Tuhan macai torok ruas ni huriam na di bagasa parsahiton ima inang hasitorus boru situkir wiksada na tongon waik pemulih di tonga-tonga di bagasna inanami inak siaha boru siboya wiksada na tongon waik pemulih di tonga-tonga di bagasna si renda boru manik wek dua na tongon waik pemulih di tonga-tonga di bagasna si Jordan sinabela we opat na tongodo penuaingok name di rumah sakit persahabatan nang dinanami nang marbun boru siagian wek pitu na tongon waingok name di rumah sakit sentra medika nang dinanami inak tabunan boru pajahitan wek walu na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna nang di si Manuela boru si Tumeang wek dua na tongon waingok name di rumah sakit Keramat Jati asiro hatu hadis sudia kadongan nami namar sahiti masih holo pehami Tuhan liano makagajang yumut liano muhamalumon alani Tuhan asiro ham surdu kotanga munabadiye nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia marhite tangami Tuhan sahat jala taripar hamalumon nasako itu nasida suak songonima Tuhan godang akan namasa di dua namion nang di tonga-tonga ni huriam terlebih Tuhan kebakaran gedung sekolah minggu HKBP Kapuk Sawah suak songoni Tuhan nang dinamasa banjir di godang inganan di luar nanion hubak kami nasida tua dopamu asiroha Tuhan tabaya kapasu-pasu silas ni roha lean haluaun lean hamalumon lean akasilas ni roha di nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong satokin na Tuhan na mula be mahami na mula madapat to nakabagas nami asiro hap Tuhan dongani ramoti hami di pardalanan pada wabata pada parmaran palas rohanamnya no Tuhan boy pajupang dohota kanawa wolongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami pe Tuhan dongani ramoti pasu-pasu hami saluna tuhi toktong rohado pikiran nani asa saya masih hol kami roh marpungu di bagas joromon jalo matuhan ilihilek pangiduan namion mar hite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin di namarede hita bukuede 137 laos tapapungu ma piliata
Toruson ayat 2. Alanita puji tapasang api mamesta hari Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na denga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyana ni lehomitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi wak na hutjus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupara saya kami pelianon pati bulhok karajom. Dito ngatongan ni huriam do di Portivion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang silolomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwar. Say ro maharajaum. Say sau malomoni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kangulua siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amin. Shalom, oras marita sanuna.